Ada AI yang bisa deteksi penyakit cuma dari suara batuk. Canggih sih asli. Tim ilmuwan Google telah mengembangkan alat machine learning yang bisa membantu mendeteksi dan memonitor kesehatan hanya dengan suara seperti batuk atau suara nafas. Sistem terbaru yang dikembangkan oleh Google tersebut bernama Health Acoustic Representation. Wah, gimana tuh ya cara kerjanya? Jadi, sistem AI tersebut akan dilatih untuk mempelajari jutaan klip audio dari suara manusia. Lebih dari 300 juta video pendek yang berisi klip suara orang batuk, nafas, membersihkan tenggorokan, serta suara-suara manusia lainnya yang sudah di-upload di YouTube. Nah, dari suara-suara tersebutlah akan dipelajari oleh sistem. Oh, dan infonya, bahkan AI ini juga bisa deteksi penyakit tuberkulosis dan COVID-19 loh. Saat ini sistemnya belum dikomersilkan, tapi kalau sudah dibuka untuk umum, kayaknya bakalan sangat ngebantu ya. Gimana kalau menurut IT People?